Bismillahirrahmanirrahim. Tawarai nggih carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih sing mesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misale ini jembatan. Ini ana tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadekno para pangeran. Misalnya Syabul Qadir masyhur milih kata al-mukhid no. Al-mukhid dat sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini rumah tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika lewat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbak mobilnya apik, supirnya apik, ini nak tak putul, selesai. Jadi cara malaikat, roh ini iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat, itu kuncinya sitok, mereka gak gempa. Nah itu kelirunya kita kesulian darani pakanan enak, mereka bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mereka gak gempa. Kowe iso ngeloni bojo pas gempa. Kowe iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah sing gawe ja'ala lakumul arda zalulan famsu fi mana kibiya. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famsu fi mana kibiya. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Dadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Dan malaikat itu ratusan tahun. Orang dihitung termasuk sing nopang nikmate omangan. Mulai tersinggung nih. Kan sing kalau masuk. Lah ulama ora koyo kuwe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkarane malaikat tidak goyang bumi. Kan yo maksud. Malah Allah nate ngudat-ngudat nikmate disebut manan. Manan ngudat-ngudat ben wong sadar. Inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saiki misalnya presidennya adil, KPK-ne apik, Polri-ne apik, bumine goncang. Ayo wong iso tenang to ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid misalnya. Gak iso. Lha wong alim yang paling roh, hukume Allah niku paling roh. Mana pe mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan runtusen. Kulo sering diprotes bojo kulo, wis masak enak juga aku mangan. Ya kulo kadang nerangno, gak iso tak terangno sesuk terang. Kowe ora rasane dadi wong alim coba dak ngomong mangan enak terus wahab berglegek iku wong bodoh. Ya tapi apik kok bodoh. Ben enak, dari ben tahu. Mulane surat Tabarak nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'ala lakumul arda zalulan. Dalul gampang diliwati. Lagi famsu fi manakibiya. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa kullu birizki. Kowe gak tau mikir ngono. Lha kok enake dadi wong ra ngaten. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayam. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Lho kok riyen dijanggal be bapak. Bapak sering mate khai, kula gak ada ijazah kan mate khai malaikat karubin. Bapak napa sederenge subuh mate khai malaikat mulai karubin, Jibril, Mikail, Israil. Riyen dijanggal, tapi contoh mboten janggal. Mboten janggal memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin. Mulane jare ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem, perkarane ra ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Berarti kena kelon kan terus malaikat ampun kemarin. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane. Tapi
Mulane wong sing maca surat Tabarak ku dijamin selamat kok azab. Perkara ini gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pangeran. Lan terus ana ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Amsaka rizqa iku gampang jawab pangeran ngekang rezeki. Wong iso setruk, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung nak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli birra ceblok iku atusan tahun malah ora tau mbok sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendendam supaya siap meremuk kamu. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi seneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecekel. Mulai wis dendam. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa bumi. Mulane wong alim riyen kenapa Fatihah malaikat wong malah nyoal malaikat Fatihah go boleh wong nek alim nyen repot nerangnone wangel. Lah sing Fatihah ya ora alim ra iso nerangno lah iki padha wae lha wis ora roh Gus. Sekena padha dine ora roh. Paham ya, terus kalau suwon lewat ngaji niki. Lah itu makanya Syekh Abdul Qadir milih al-muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul. Dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyrab. Maksudnya ya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin Allah. Karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Walhasil kita butuh al-muhit, butuh Allah nopo? Al-muhit, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Nah, sekarang tenan wali. Jadi wali itu ya enak. Perkara ini ku wae pemangan meriang, runtusan, panik, mbek apa panik. Pena ya ora wali tapi sebenarnya, tapi wali sing ngene ruwet ngene kan ya sebenarnya swarga. Soal pengumuman kedua yang sing ya rada mangkel loh tapi ku hukume pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha memodal penggemar. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia. Kalau ada modal ngatur lah. Lha iku rahmate pangeran. Mulane penggemar ku enak-enak wong, so enak-enak wong. Ora perlu dene melok ngalim melok tahajud kok repot wae. Repot. Sajane saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap pengumuman iku, tapi iku aturane pangeran wis gelem ra gelem. Lha ngene kan masyhur tengene hadis-hadis. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Fadhailut Ta'lim. Itu nanti para aulia, ayyuhal aulia udkhulul jannah masuk. Ayyuhal ubad udkhulul jannah masuk. Ayyuhal mujahidun udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, ambil Allah di stop. Tifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, yusfa'lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubad surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati isfa'u yusfa'lakum. Kamu itu seperti malaikat saya, kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi hak apa? Syafaat. Aku kalau sering ngaji temu dia, masalahnya ulama nak kuatir reso balik, tetap milih mlebu. Tapi kali kula kenyafati kan, waduh gue ini orang dalane bener. Ketahui secara fashion aku milih mlebu kan. Daripada reso balik. Oh malah repot bang. Betul Gusti, mlebu banget. Tapi itu nyata tuh. Saapi-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener kata. Niku kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pangeran sampai tandaliku aktabu. Ususnya brodol-brodol terus muter neraka. Bareng muter neraka jadi tontonan.
Kena apa jenengan kok ngalami ini? Dos ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahlun nar. Ketika dinyanyi ahlun nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam ado ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah, kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang islami perilakunya. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomah ulama sampai begitu. Makanya menurut ulama itu jujur. Buat raiso ngelakonilah hukum tidak boleh rubah. Lalu kalau pede mau raiso ngelakoni, kalau jarang sholat witir tahajud. Tapi tetap darah di witir itu sunat, tahajud itu sunat. Nah, orang protes, Gus, jangan dia atau tahajud. Tapi si mari carane tahajud itu aku, sing nulis donga tahajud itu aku. Tetap sahamku akeh. Ngono kuwi kok ada. Kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Anggere ana kaapiane Nabi papat nglakoni telu, nak telu nglakoni loro, ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari kaya Nabi, ngene cukup. Banyak ulama begitu. Jadi jangan, karena ulama tadi asal nggak ngerubah hukum loh. Paling repot sekarang banyak ulama yang ngerubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatan ngaji ya begini ini. Iri dua bikum yusra dulu kalau Nabi ngaji ya halakoh ngaji aja. Gak ono MC, ono pidato, ono sambutan yang ngaji saja. Tapi sekarang ada sekedul gitu kita nentang nggak bisa. Kau gedeng ora kena ngku siar. Kau setuju ora kena mau apa ngaji repotnya. Panitia dikumpul nyangoni piro, pantese piro. Jadi repot. Padahal ulama di sini buat untuk ngaji, untuk ngamuk bar wes. Langsung ngaji. Orang ulama ini kerong-kerong ngaji, wadah sing ngamuk. Wah ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuan anak ngaji Abu Dzar. Gue hampir ngaji mesti bubar. Wah tinggal ngaji mesti bubar. Muar karane pertama sing ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani orang ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kena apa? Nanti dinut wong ae berarti ra jujur. Lah ibu mah sing ngaji wae. Ibu apa sing ngaji wae? Ya kritik-kritikan. Ya Abu Dzar wek sinten? Ibu Umar Ibnu Abbas. Dari Ibnu Abbas sing ngenyek, ono ngaji kok nganti bubar niru Nabi orang niru Yasiru wala tu'asiru. Dia tahu ketemu. Kenapa sing ngaji kowe cek akeh? Mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi ulama riyen mulai riyen di benten-benten. Sama seperti sekarang, tapi gini ulama itu di kelebihan, asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zina, arani haram ae. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia tidak ada hukum rajam. Tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini, saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian, saya bilang hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang tidak ada hukum rajam pada orang zina. Oke, kita nggak apa-apa, nggak ada rajam. Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos nang TV mawon ana sing dipateni dilebokno sapi teng sampai dilebokno LPG napa? 25 napa kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andaikan rajam dilakukan paling yang mati berapa? Toh syaratnya jelimet, harus ada 4 saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10, tidak mesti. Saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh saksi papat itu sedang sebarwa, bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan, karena cemburu istri membunuh suami, karena cemburu will membunuh mbok tuwa, karena cemburu mangkal suami selingkuh lagi diracun. Nanti jumlah pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena rajam kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Nah paling tidak kita punya hujah. Nah itu ilmu raiso dilakoni lah omongno. Paham ya maksud? Paham ya maksud? Jadi misalnya rajam tidak bisa kisah juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maktulnya ngampuni. Terus kita ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum kisos, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena kisos sama tanpa kisos terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar.
Nah setidaknya ulama itu gunanya ngomong-ngomong kan gitu. Lalu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Nah ini makanya ulama itu sebenarnya masih ada di tontonan neraka tetap dintas oleh pangeran karena sing dititipi ilmu pangeran nerangno hukume Allah. Kan tugas ulama itu ngomong terus. Orang sangat ada setuju, pokoknya ngomong. Yang kata semua kalau ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon kowe enak mergo bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan kowe enak mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku ulama ngerti, ini bergantung bumi stabil. Bergantung enggak ada hujan batu. Jadi ulama itu terus maca famsu fi manaqibiha lagi wa qulu rizki. Kan kula kadang ngisungkan mbek bojo kula pas lagi masak enak senengane kula pas usul. Waduh, matekno wong. Ya iya. Kula ora iso dipaksa mangan HP rukun glegeken bener saged. Rukun wae enak kami copok muangan. Bariku glegeken metu omah rokokan. Niku mun makome dhuwur. Maksudnya mun makom ngawur dhuwur niku bener. Wis ra ono pangeran ora sapa-sapa, pangeranane ayem ngono wae. Ya tapi Allah maklumi, gitu yang dia ngotot niku Allah maklumi. Nyatane cek dhewe mati sanik kan. Jadi eling-eling ya, kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mergo semua nikmat sing ning dunya niku bergantung bumi langit dalulan, dalulan lagi famsu fi manaqibiha. Nek wis stabil kabeh lagi saged mangan wa kulu rezeki. Ngono wae bar mangan deleng wa ilaihin nusyur. Kok bar mangan tengah-tengah mana eling kok iki ya tetep mati. Masih cari mangan demi ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter saat dunia muni kita makan untuk ketahanan hidup. Nah mesti nak di logika berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap dawa mati ya tetap mati. Nah mulai bahwa kulum rizki terus ayat wa ilaihim nusyur. Akhirnya ulama nak mangan raisa dan menunggu ketahanan hidup. Ya sih kegiatan menahan. Orang enak wis ngadu kula dadi ulama ora enak. Ngajinya angel, nak wis alim usul khosyah selain arena. Ini disebut Allah nazala ahsanal hadits kitaban mutasyabihan matsaniyat taqsha'iru min wujudil ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Jadi Allah nurono Quran, sing Quran iku nak diwaca ulama atine begidik miris, taqsha'iru miris. Saya mirise nganti kulite iku gripil-gripil koyo jeruk. Taksairu nganti kulite mengkerut kok jeruk. Barang wis mengkerut wedi terus sumatali ini juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Akhire kabeh dibalekno ning Allah. Akhire wani nikmati sego piye paringane Allah kudu dinikmati. Bariku wedine, bariku seneng men wis ngono terus. Jadi penak dadi wong awam. Wah, ini masakane cocok iki. Memuangan glegeken bariku rokokan. Bariku len kancane nelpon mbek rokokan. Pangeran wis ora kanggo blas. Ya kodir, Masya Allah. Lama orang ngono ku ora oleh gedeng malah ya Allah Gusti cek rahmane jenengan. Wong ngono kok mbok barno. Wis nyoro dadi ulama iku nyoro. Mun kita terus niki kitab Ithaf niku kula gadah sanad niku dekat sekali. Mergo sing aran Ithaf niku wabudute 1303. Terus kula niki tahadus bin nikmat kula pertama tumbas Ithaf niku sekitar 3 tahun yang lalu. Kula niku ngipi kan tumbas Ithaf. Ternyata syaratnya itu dekat sekali karena yang ngarang Ithaf Sayyid Zabidi itu. Ini kula cerita sanad sithik. Sayyid Zabidi itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Beliau ketika di Mekah ini di murid jenenge Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan niku mbahe Mbah Mahfud Termas, mbahe Mbah Mahfud Termas. Ki Abdul Manan dia anak jenenge Ki Abdullah. Ini tiang alim. Ki Abdullah gada anak alim namanya Ki Mahfud. Terus Ki Mahfud gada murid alim Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik nek boten lepat di daerah Budi, Gresik. Ki Mahfud gada murid Ki Fakih gada murid Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun, terus dugi Mbah Mun. Terus sanad Ithaf nak dugi kula namung 6 orang. Sing nyarai no Ihya. Ihya itu 600 tahun tanpa sarah. Jadi kitab itu dikarang Imam Ghazali itu periodenya 450, wafat 505. Disarai setelah 1300. Niku 14 jilid sarai.
kitab Ihya wis 4 juz disarai 14 napa jilid. Wah, cara sampean sinau wis meriang ngono. Roh raine men napa meriang. Ya ngoten niku kula sinau nih. Hampir kula nak badhe tilem sinau. Nggih sinau kula mboten niat pendarane alim mboten iki asik mawon supaya saya berpikir kayak ulama. Ternyata saya dapatkan wong alim-alim sing ora tau maksiat dosa gedhe wae nyeritakno betapa masuk surga iku gampang. Saiki wong ora pati alim maca kitab ra iso mlebu swarga cek angel. Lha sing alim-alim duwe dosa mlebu swarga cek gampang cara versi beliau. Sing ora alim sawangan mlebu swarga. Ah, nggih kok nate tang ngerti tiyang Gus, mlebu swarga cara alim-alim gampang. Nek cara gerakan aliran saiki kok angel. Mergo wong alim roh carane mlebu swarga mulane gampang iku ora pati roh, mulane angel. Sing ngel-ngel kok ora pati apa? Roh. Sing ati ngel-ngel berarti ora pati apa? Terus pengalaman sekian cara duwe dadi muni-muni napa? Gampang. Lan lewat ngaji niki kula suwun. Asmaul Husna 99. Iku ada satu sing pas cocok ke awak. Ini disebut al-ismul a'zam. Nak kula mun terang-terangan milih az-zahir. Artinya az-zahir. Nggih mboten wonten sing marahi, ngoten terserah rasane masing-masing. Nak rugen napa? Paling ar-razzaq. Pasae pola bro. Ar-razzaq. Sing paling populer lho, asal bisane. Ya ar-razzaq niku cara. Jadi sementing wonten, enggak apa-apa kalau itu dadekno tauhid jenengan, dadekno senenge jenengan mboten napa-napa. Ini jelas ya dados mun kula nate waos dados ngendikane pangeran ternyata ndak napa mboten kudu terus-menerus pokoknya tahu secara ikhlas ini asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Mannan. Ya Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa ya nasta'in. Khairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. As'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa hadhihi al-jamaah ya Allah. Rasulaka Muhammadan Rasulullah sallallahu ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata saknakan tal aziz. Wa salli ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa man asyatu khiratan fika sidina Nuh. Wa salli ala anbiya'ika wa rusulika wa ashabihim wa alihim ajma'in. Allahumma ya Allah ij'alna muta'akhina fika mutabazilina fika mutasafina fika muta'akhina fika ya Allah hatta nuhibbahum fika wa yuhibbunani fika ya Allah. La nara fi hadzal dar illa hikmataka wa syari'ataka ya Allah. Wa la namshi fi ardika illa bi nurin minka ya Allah ya Allah. Farzuqna nuran ya Allah an yaminina wa an shimailina wa an amamina wa khalfina wa an fawqina wa an tahtina waj'alna nuran ya Allah namshi bihi finnas tarda anna ya Allah bi maghfiratin minka wa judin minka wa fadlin minka ya Allah ya haqqu ya mubin ya zahiru ya batin ya mukhid ar-rabbus syahid fa'alu lima yurid anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulu qailun ya Allah la nahliku wa anta ma'ana wa lan nahlika wa anta rabbuna ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa baraka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in